Andũ 12 mevo, 10 aima na syana ilĩ nĩmatiiwe nĩ thayũ mbanganĩ nthũku ya lelũ ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ kĩaonĩ kĩ nguma Nithi Bridge, kauntinĩ ya Tharaka Nithi. Mbanga ĩĩ yĩkĩkie ĩtina wa Nissan kũkimana kyongo kwa kyongo na kũaa onthe nthĩnĩ wa Nissan ĩĩ vamwe na ndeleva. Nissan ĩĩ yumĩte kyathĩnĩ ngalĩko sya Kuvu kauntinĩ ya Meru, nayo ngalĩ ĩsu ĩngĩ yĩkuĩte mboso ĩtwaĩte mũsyĩnĩ wa Meru. Kavindanĩ kau, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaĩkĩĩthĩsye ekali ma kaunti ya Meru na Tharaka Nithi kana kĩao kĩĩ nĩkĩũthĩnĩkĩwa na kũseũvw'a nesa kũsiĩĩa mbanga kũendeea kũmina mathayũ ma andũ. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Andũ 12 twĩ vo, twana twĩlĩ na andũ aima 10 nĩmatiiwe nĩ thayũ mbanganĩ nthũku ya lelũ ĩla ĩkĩtĩkie kĩaonĩ kya Nithi kĩla kĩ lelũnĩ mũnene wa kuma Meru kũka Chuka ĩla yĩ kauntinĩ ya Tharaka Nithi. So far, we are confirming that we have collected 12 bodies from this scene, and others two injured. This is an accident that has occurred involving two motor vehicles. One was headed towards the Nairobi direction and another one to Meru direction. In total are 10 adults and two juveniles. The genders are eight female and two male. Mbanga ĩĩ ĩkonisye ngalĩ mũthemba wa Nissan ĩla yĩkuĩte akuai maumĩte kyathĩnĩ kya ũathimo wa asyai kana ngone mwaitũ ngalĩko sya Ngũbũ ĩla yĩ kauntinĩ ya Meru, na ngalĩ ĩngĩ nini mũthemba wa Toyota Hilux, vala ndeleva wa Nissan ĩsu na akua make makwie vau kwa vau. Seemingly, the motor vehicle that was coming from the Meru direction is not a motor vehicle that normally or regularly uses this road. And we may, or I may assume that the driver did not take to the lane as was expected of him and had a head-on collision with the other vehicle that was coming from the Nairobi direction. Kwĩanana na ngũsĩ sya itho nĩ kana ngalĩ ĩĩ yĩkuĩte akua aingĩ moo me amwaitũ kuma kyathĩnĩ kyu. Ndeleva wayo avika kĩaonĩ kĩĩ kĩla kĩthĩawa kĩ mũisyo mũnene, esĩlĩte kw'oko kũte kwake nĩ kenda ambate kyambato kyu, asyokethetye ngalĩko sya kũka Ilovi, vala wĩthĩanie kyongo kwa kyongo na ndeleva wa ngalĩ ĩsu ĩngĩ, ĩla nayo yĩkuĩte syĩndũ mũthemba wa mboso ĩtwaĩte Meru na kũkimana kyongo kwa kyongo. For the people who have been evacuated from here, we have two survivors. One has been taken to Chogoria Mission Hospital and another one to Chuka. But we are yet to confirm because we don't know how many passengers were in the van or those who are in the pickup. So we are yet to confirm. We have sent to the hospital, but what we saw or what was seen at the scene here are two. Ndeto sya mbanga ĩĩ nthũku nĩkũsĩĩwe nĩ mũnene wa volisi kĩsionĩ kyu kya Tharaka Nithi, Bwana Zacchaeus Gieno, vala ũkũlilye mateleva maendete kũndũ kũeni maeka ũtũmĩa lelũ ngalĩko ĩla ĩtaĩlĩte maivika kĩaonĩ kĩĩ kĩnene kya Nithi nĩ kenda maikatwaĩĩsye mbanga ĩngĩ nthũku ta ĩĩ. This is a place where there is a proper marking, proper road infrastructure all through, right from when one approaches this spot, either from the Nairobi side or from the Meru side. We have complete and very visible road infrastructure, warning signs. So we expect and we urge drivers or any other road user, be they pedestrians or drivers, to be very cautious and observe road signs. Kavindanĩ kau, amwe ma atongoi maineena kanisanĩ ũmwe wĩ Mĩkũmbũnĩ ĩla yĩ Meru, matongoew'e nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na minista wa tene mũvĩanĩ wa ũĩmi Mithika Linturi, nĩmaelesya kĩmako kyoo kũkonany'a na ikw'ũ isu, maiweta ala mekũnĩa maleve ta mathĩte ene nthĩ ma isio isu kana makathĩnĩkĩa kĩao kyu nĩ kenda kũolanga mbanga. Vala Gachagua waumbũla kana ta silikalĩ nĩmekwĩka ũndũ vatonyeka kũseũvangya mbeange waĩlu wa kĩao kyu, nũndũ mbikĩĩa vu nĩkĩminĩte mathayũ ma ene nthĩ aingĩ vyũ. Less than a month before the election, alisimama mwenyewe akasema, 6 months before tukiingia kwa serikali, hiyo design ya mambo ya Tharaka Nithi itaweza kutengenezwa, na kwa hivyo tunataka umkumbuke hiyo design, hiyo Tharaka Nithi inaendelea kuua watu wetu, and it's really unfortunate we lost 12 lives yesterday, people from Meru. Mambo ya Nithi Bridge, it is true. Tuliahidi. I have called the PS, saa ile mumeona nimetoka nje, Engineer Mbugua, kutaka kujua hiyo ahadi rais wetu alipeana. Nimemwambia kumekuwa na ajali last night, 12 people are dead, others are injured. I'm here in Meru, emotions are very high. People are asking, they want an answer. He has told me that the designs are almost complete. Nimemwambia ziharakishwe haraka so that we come and honor that promise to the people of Meru and save lives. Joseph Kitheka ngĩlivoti Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV.